Julius Bitwire ow'emyaka 28 niwe aitsire ishe orikumanywa nka Bitwire Tuburisiyo ow'emyaka 71 y'obukuru bwanyima y'okuguma naashoroma omwani gw'enyekiro ekyareeteire ishe yaamutwara aha pooriisi bakamukwata na bwanyima y'okurugayo Julius nikwo kugwera ishe akamutematema obwo arikumutura okumutwara aha pooriisi ahabw'ebikopo munaana byonka. Aija ataaha omu nju omu kiyungu ashanga ahwitse, amugira ati nkasoroma ati ebikopo munaana by'omwana ebi naasoromire nibyo ogiire kuntabaariza, ati nkakugambira kare ngu ninza kukwita. Nyakufa ou batemire abaire shwenkuru tube turi aho omu rwita baaba omwazyo turiyo nituza kurya kyakiro omutsigazi yaija anko yangye Yataaha omu nju yaihamu esihaani ye yaaba agiine omu nju, yaija naarya akamere ke mpora. Yataaha omu kiyungu arikwenda kurya kyakiro, ku ataahiremu yaatandika kugaaniira nk'oku oraba nti nitugaaniira nk'abeeka. Abuuza omuhoro ati, Omuhoro gwangye ogundi guri nkahi? Niinyenda kugutwara. Itwe tutumanya ngu eki yaaza kukora tukyahura, itwe tumuheereza omuhoro. Ku aherize kugukwata abuuza ishe ati, Iwe obukopo munaana obu ntwire omu mwani nibwo ntwariire aha kyoma kunkoma? Amugira ati, Noomanya noobaasa Komaho hati oraga ebyawe okomaho yaguma amwesiize. Hati ekyakutwaza abaana aha poriisi niki? Oriya ayenda kumugarukamu hati ozaza kungarukamu akwata omuhoro nyowe nguruka omu kiyungu nshohora tiimire ninduga kuza kwehiga kuza kugaruka omu kiyungu kumukwata ankuba omuhoro kuntema. Amurabyaho omuhoro hati anyirukanza aza kuntema nyirukanga nshohora nanye nyirukanga nza kweta abataka. Nzira Mercy Kyomuhangi ori muka omugyenzi yashoborora ngu omutabani ogu oitsire ishe bakamuheereza ekibanja yaakirya kyahwaho na bwanyima baamwongyera ekindi eki yaagayire akagira ngu ni kikye munonga ngu kandi baaba batamwongyeire naija kubaita naabahezaho. Mbafu ebibanza mbwenu ngu akamuha ekibanza kye hati ekyo nikyo batuura mbafu. Ndeeba ishe nanyizaho ati mutaani wangye nkamuhaire akabanza ahabw'okuba ei twafurukire nituruga igara tihakaineyo akabanza mbwenu atwije nkakareeta aha kyangye nkamushaturire agume ahakwe. Kwonka omu kushatura ekibanza ekyo ndeeba aine emicwe mibi, kitsimba aho omugorora akukuura. Abataka bamuhana ngu oreke tukushaturire omarwe. Nambwenu n'oku okwita ishe n'okwekwasa otwani. Kwonka aba aine enshonga ez'obukookye arikugira ati mukuru wangye akarya ekibanja kyangye okwigara yaguramu motoka, yagura ebyoma mbwenu atuura akiine. Abaturagye batari bamwe na bamwe abagambaho n'omushaki waitu bajumirira ekikorwa eki. Mbwenu ekikorwa eki ekibaire aha kitukangire nkaitwe aba sheeri egi eyakabiri ahabw'okuba Ogwo omutsigazi aba ari omutsigazi murungi w'okubaasa kuza kukora emirimo ahabw'okuba omutsigazi w'emyaka 28 kushanga ngu nootema taata waawe, ekikorwa ekyo nooreeba ngu tikitushemiize nkaitwe kasheero. Bwanyima y'okuheza kwita ishe, Julius atorokire kandi omubiri gw'omugyenzi gutwairwe ah'eirwariro erikuru rya Kabo Health Centre for okukyeberwa obw'okucondooza gurikweyongyera kugyenda omu maisho. Makuru aga Gashakwa Gerald Tugume, aba Sky TV ag'enshonga muri Sheema.